Jadi, peukara nyang paleng, masalah nyang paleng rayeuk di Aceh nakeuh, karena Aceh nyoe uroe nyoe dikuasai lé sistem Indonesia. Nyoe bahasa peujuangan payah takheun jih peunjajah. Karena dikuasai bumoe, asoe bumoe geutanyoe icok, dirampok, dijarah, ditindas, soe nyang lawan dipoh. Keu nyoe peukara jih. Man pakon uroe nyoe Malaysia makmu? Makmu arti jih makmu daripada nyang tabandingkan ngon geutanyoe. Pakon di pulo peukheun Kalimantan nyan na lhée boh nanggroe. Brunei Darussalam, nyang beutôi-beutôi Islam nyang kafah 100%, meunan cit peukheun Malaysia dan Indonesia. Pakon lhée boh nanggroe nyan? Nyang cukup, oh, empat kana droe keu Teungku Fajri. Nyang cukup makmu di sinan adalah Brunei Darussalam. Lumboi dua makmu Malaysia Timur. Pakon Indonesia meutem paneng? Pakon? Nyoe kan jeuet keu tanda tanyong cit kan? Tapi tanyoe tacerita Aceh mantong. Nah, uroe nyoe ureuëng Aceh nyan, sumber daya alam Aceh nyan, ikheun general resources jih nyan luar biasa kaya raya. Ka lheueh tasebut bunoe. Peu keu meuh, peu keu uranium, peu keu biji beusi, batu bara, timah, macam-macam, termasuk gas, minyeuk dan seterusnya. Jadi pakon ureuëng Aceh sampai gasien? Karena terjadi penjarahan dan perampokan yang dilakukan oleh sistem Indonesia, yaitu neokolonialisme. Maka meunyoe awaknyan iteubiet, uroe nyoe awak geutanyoe makmu teuh. Sama ka tapajoh keudroe, teumpeue keudroe teuh. Walaupun memang han jeuet tacok keudroe teuh karena ureuëng Aceh hana ahli geologi. Tetapi kan jeuet tagunakan kekuatan bangsa luwa nyang tajeuet takeureuja saban. Contoh jih miseu lagée uroe nyoe Brunei Darussalam. Brunei Darussalam, iji dikeureuja saban ngon perusahaan-perusahaan asing, icok sumber daya alam jih. Dibagi. Peu kheueh kiban cara bagi nyan sesuai. Tapi uroe nyoe, ureuëng Aceh geukalon-kalon keudroe gata droe geuh hana meurasa ureuëng Aceh ureuëng po, dianggap malah ureuëng Aceh jamé tanoh droe teuh. Nyan peukara paleng rayeuk uroe nyoe antara penjajah dan kemerdekaan. Antara tanoh geutanyoe nyang ka dikuasai lé penjajah. Maka peue mantong nyang teungoh geupeujak lé Teungku Fajri uroe nyoe, nyan beujeuet keu catatan bagi geutanyoe bahwa meunan kheueh cara berjuang supaya geutanyoe merdeka. Nyan jeuet peue makna merdeka lé? Nyang geukheun merdeka, lat batat kayée batée asoe bumoe geutanyoe, lat batat kayée batée asoe bumoe geutanyoe, takuasai keudroe teuh hana dipeurintah lé gob, tacok keudroe teuh, nyan kheun merdeka. Tapi uroe nyoe lat batat kayée batée icok lé gob geutanyoe ipeujeuet keu lamiet jih, nyan geukheun dijajah dan terjadi penjajahan. Leubeh kureueng lôn lakée meu'ah. Assalamualaikum.